Ni'n gwybod beth i casu am Mr Pritchard. Ni'n gwybod bod chi wedi rhoi arian iddi. Bod chi wedi ffonio hi. Bod chi wedi trial gael gafel yn casu a Greta. Wyt ti'n meddwl na fi laddodd Casio? Mi ddim yn gwybod, sir. Wi jyst eisiau chi wir y gwir, thai. Dwi wedi bod yn wan, Lloyd. Pan farwodd bethau yna. Ni'n methu bita, methu cysgu. Oedd Greta yna drwy'r amser. Hi drefnodd y cnebrwng. Edrych ar yn nôl i. Cwcio, glanhau. O'n i'n dibynnu arni. Gormod. O'n i'n ei mygu hi. Dyna pan yfynodd hi Casia i helpu. Oedd Casia'n hogan mor ffeind. O'n i'n unig. Dwi ddim yn falch o be nes i. Gysgwch chi, rai? Fe ffendiodd Greta mas? Do. Wythnos dwytha. Roedd hi'n gyndeiriog, benwan. Mae'n gysau fi. Meddwl mod i di bradychu hi. Bradychu mam hi. Beth dwytha ddudodd hi oedd fod gan i ddim tad yn rhagor. Phan weles i gorff Casia. Oedd Greta dar alcohol. Ac o'n i'n meddwl falle bod Greta wedi. Dyna pan ddedais i celwydd. Yn y mortuary. I amddiffyn hi. A rwan, dwi di cholli hi. Ac arna fi mae'r bai. Gai byth mohon i nôl.